Bon, asina aki ku awe mardugá den kareda di 1 or, sentral di polis a risibí un yamada di un hòmber ku lo mester tabata drumí abou na suela kantu di kaminda, riba e kaminda Hensley Bamba Meulens, na altura di un klup nokturno. Mesora a dirigí un unidat na e sitio i na nan yegada en bèrdat nan a bin konstatá un hòmber drumí abou na suela ku un herida, un perforashon di bala na altura di su kabes. A pidi ambulans mesora i a hib'é poli ku urgensia den un situashon sumamente krítiko. Nos mester bisa ku 10 minüt promé ku e yamada aki nos a risibí un otro notifikashon ku den kaya Marianita Bacon Rades na Noord Zapateer, einan habitantenan lo mester a tende un tiru i polis a hasi investigashon den e kaya ei tambe i a bin topa mancha di sanger i nos ta kere ku e kaso ei lo tin relashon ku e hòmber ku a bin haña bentá na Santa Catarina. P'esei nos kier a pidi kualke persona ku tin informashon tokante di e kaso aki pa tuma kontakto ku polis na 108, e liña anónimo, òf 917, ku ta e liña 24 ora pa dia gratis. Tambe tabatin un aksidente kaminda a Kòrsou a konosé un morto mas den tráfiko i un polis tin informashon riba esaki tambe? Sí, awe mainta mitar di 5, Kòrsou a konosé su di 12 morto den tráfiko. Tabata momento ku un outo di famia ku tabata kore riba Rooseveltweg den direkshon di aeropuerto. Dado momento a bai lora na man robes pa subi Noordenweg i einan el a bin dal kontra un otro vehíkulo, un SUV, ku tabata kore for di aeropuerto den direkshon di Plaza Hariri. E choke tabata asina fuerte ku el a zwai e outo di famia i e outo di famia aki lo mester a saka e shofùr ku a bin dal kontra di alsera, ku konsekuensia ku el a kibra su garganta i a sufri diferente fraktura. Un otro okupante di e outo ku slanan ménos grave a keda transportá pa hospital i tambe e shofùr di e SUV. Den e kaso aki e shofùr di e outo di famia ku a fayesé ta Richardson Yamanika, nasé na Kòrsou dia 8 di sèptèmber 1971. Sigur pa den investigashon aki, kon a para ku e okupantenan di otro outo ku e outo di famia dal den dje? Bon, ta trata di e shofùr ku su so tabata den outo, e tabatin diferente sla, entre otro na kara, kabes. Mi mester bisa si ku loke ta hopi importante pa nos asentuá riba dje den e aksidente aki, ku e choke tabata debí tambe na ekseso di velosidat i esei a pone dado momento ku manera mi a bisa anteriormente e outo di famia a zwai i saka e shofùr di e outo di famia kompletamente for di e outo.